Ko Ko ʻene aʻu mai pē ʻIlifi, ko e maʻu mai ʻa e meʻa tokoni pea tau maʻu pē tokoni ʻo ʻatā leva tautolu. Ko ʻene lava pē ia pea tau, ko e meʻa mai ʻa e houʻeiki, ko e palesiteni, pea tau tokoni palesiteni leva. Mālō. Ko e foki ko e tapu ia. ʻIo, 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 ʻio. ʻOku ʻalu. Mālō, mālō. Mālō, mālō. ʻOi, fakamālō ki ai. ʻOi, talu mai nai, ai, ʻoi, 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 talu mai, ʻoi, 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 ʻoi. Fakamanatu atu pē, ko e live stream ko eni, ko e live stream Tonga. Mo tolu pē, mo tolu pē live stream no eke mai. Ko e live stream Tonga. Kapau ʻe mahino atu ʻi he phone, no. Talitali lelei kimoutolu naʻe toki lava mai. CEO e education, kae pehē ki he tangata ko Ringo mei Halaliku. Mo kimoutolu mei Halaliku. Mālō. Fakamanatu atu pē, ʻoku ʻoatu ai pē haʻu. ʻE toki fakangofua pē pea kimoutolu foki. Hoko atu. Mālie. Teke mo Mālie pē. Ko e taimi ʻena ko e taimi māmā. Ko Tonga ai. Mālō. ʻi he ʻaho ni. Sai mai. ʻOua. ʻOua, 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 ʻoua. Mālie, mālie. Yes, sir. Yes, sir. Mālō, mālō. ʻO kātaki ʻo ʻai e pasipasi. Pule mo pasipasi pō. ʻIo. I can see some eyes is glowing in disbelief. Don't be surprised. I did warn you. ʻO ʻUluloa eni. Nalu fani foki mo e Uasilaʻa mo mai meʻa mai. Taimi ʻoku ʻi ai, ʻoku ou mai. ʻE pehē puleako, ko e kau ifi ʻoku toko fā noa. Ko e valu eni ʻoku ou mai. ʻE nana toe hela mai ko ha valu. Mālō, mālō. Tangataʻeiki Pātele Christopher Tukai. Fiefia lahi ʻaupito. Kau talitali e ʻEiki Minisitā Ako, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Ako Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, kuo ne meʻa mai. Ko e fakamolemole mai pē kāinga, ko e meʻa mai pē ʻa e ʻulu tolu, ko e kamata ʻetau kātoanga ko ē. Fakamolemole mai pē ki he Talēkita ʻo e Ako. Ko e ʻaho ni foki, ʻi ai e pulonga ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga ni. Tangata ko Toketā Langipato Helu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo ne lava ʻaki ke ʻalu mau. Ka ko e pulonga ʻi he ʻaho ni, mo Muifonua, mo Fakahaki. Tau tala ki Nukuʻalofa, naʻa tau fakaheka ʻi fonua motu, pea tau fononga hē ki Fakahihifo, ʻo fongi mei he funga siʻo ko mei ongo, ko Nukuʻalofa. Pea tau fai atu ki Fakahihifo, ko Nuku ena kuo mā. Ka ko e ʻaho ni ia, kāinga, mei he fakahā, fuakava ena naʻa ta fai Kanokupolu, ko ʻene meʻa mai, pea na kātoanga he ʻaho ko ē. ʻOua te tuku hai, ʻalu ʻosi, ʻalu ke ʻaua. Haʻu ʻo tali lelei taha, teke hahake. Taha, taha, ki ai, ʻo fai. Ko e ʻulu tolu, ko e potu tuku foki ia ʻa Māʻolunga Tonga 1964, ko e taki ia ʻo e vāhenga koloa ʻa fā ko eni tau. Kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga ke tau talitali ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Honourable Fokolamei, ko e Minisitā Ako. Pea Honourable Tatafu Moeaki, ko e Minisitā ʻo e Fakaʻaoʻaki. Loto kātoa. ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e kelekele tupu ʻa e lotu. Tapu ki he ʻEiki Nōpele Maʻu Tofiʻa, Lord Nuku, ko e ʻEiki Minisitā Polisi, Tāmate Afeiki, pea mo e Minisitā. Ko e ʻulu ia ʻo e Konisitūtone ʻo e vahe. Tapu ki he Palesiteni Lahi ʻo e Konisitūtone, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Honourable Fuakava Melika, ko e Minisitā Ako, Ako Ngāue. Tapu ki he Minisitā ʻo e Leipa, mo e Langa Fakalakalaka ʻEkonōmika, Honourable Tatafu Moeaki. Tapu ki he CEO ʻo e Potungāue Ako, Doctor Tangikina King, ko e taha pē e fānau tama ʻa e ʻOtu Longoaʻa. Tapu atu, Tuʻi Tahi, Tuʻi ʻa Tamale, Maʻu Mamatu, mo e Fale ʻo Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki pātele, Pauli Taʻai, mo e Faifekau Uēsiliana, pea mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he kau palesiteni tāutaha ʻo e ngaahi kolo. Tapu ki he Kōsilio Pule ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu kia Sola Maʻula ʻi hotau heni he ʻaho ni. Mafita ʻUafu, ʻoku kole atu, ʻo meʻa mo fua ʻi he kamata ʻetau kātoanga. Ko e hoko totonu eni ʻa e taha ʻi Tuʻifonua. Ko e Uāsilaʻa, ko e feituʻu pē ua ʻoku tuʻu ai. Ko Lonitoni, Pilitānia, pea mo Niutōua ʻi Tonga. Pea tatau ai pē ko e hā e taimi ʻe tala. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau maʻu ai, ko e hoko ia ʻa e taha. Ko ia ʻikai ke toe fakalōloa. Holo pē hoʻomou meʻa, pea mālō muʻa ki he mātuʻa ki he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou lave ʻi hoʻomou ongoongo ʻo e ʻaho. Ko e ʻuhinga ena ʻoku ʻomai ai kitautolu ke tau ō mai ʻaho ki heni. Tau fakatokanga atu kau ʻaho. Ko e one way pē haʻu, ko e slogan foki. Ka ʻoku leva ko e fakakofua kitautolu. Ko e mui kolo ko ē ʻoua naʻa ʻalu he meʻalele ai, he ko ia ʻoku ʻiloa ko e siale hae malanga. Ko e maʻu eni ko e tokala te hala. Ko ia, pasta ua pē kai te fakalōloa, tau kamata leva. ʻI muʻa ke tau kamata ko, kole atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi peau kuo hake tonu ʻi he kautaha tuku ʻo vahe hake. ʻOku kei toka ʻo hau tokotaha ʻi ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai pea mo e niʻihi nau maʻu atu. Lolotonga e vahe taimi ko eni, ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he taʻu ni, mei vahe hake. Ko e pehē ʻe he tangata ko Helu. Ko e lava na fakaheka he kota. Ko ia ʻoku ou kole atu, ʻoku ou fakamolemole, ʻoku mou meʻa hake, ka fai muʻa ke fakaʻapaʻapa, lipeta, ʻo fakahā ke tau houngaʻia ʻi heʻetau ngāue mai pea mo e niʻihi ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Lau ia ko Peni, ko e tau ako e tahi fafine taha. ʻOku ne kei toka ʻi Melipoane, ʻAositelēlia, ʻo talitali ai ʻi he ʻaho fakahoko ai ʻa hono lea fakaʻeiki. Pea pehē ki he siʻi Helu, kuo lava, ko koe ko meʻa. Tauange ke tau toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito. Kau kamata ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Niutōua, Faifekau ʻApilaisa Mafileʻo, ke ne fakahoko ʻetau lotu kamata, ʻo tuku ai pē tāpuaki ki he ngaahi fāmili ko eni. ʻI he sākalamēniti, kole pē ke tau fakaʻosi ke fai muʻa ʻetau veesi pē taha ʻi he 114. Fai ke tau lotu kamata e kātoanga. Siʻi folofola ʻe lau ke fai ʻaki ʻetau kamata ke tau kātoanga ʻo e efiafi ni, Saame 29, pea ko e ʻuluaki veesi. Tuku kia Sihova haku ʻelā. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tuku atu pē ki he ʻAfiona. Tuku atu pē ke tatapu. Pea tuku atu pē ke tuʻu homau ngaahi fatongia. Ka mau ongoʻi ʻoku tafe sino vai ʻa e kelesi ʻiate kimautolu. Meʻa eni ʻa e ʻulu tolu, ʻene tātānaki ʻa e kau ako tutuku, pea mei he Uēsiliana, pea pehē ki he ngalu fānifo. Meʻa mai ai ongo ʻEiki Minisitā he efiafi ko eni, pea pehē ki he kau kolisi tutuku kotoa pē. Ko ia pē ko e fononga kuo fai ʻe Mafi Takiumafu. Ko ʻene aʻu mai ki homau vāhenga ngāue ni. Talitali lelei e tangataʻeiki pātele, tangataʻeiki faifekau e vāhenga ni, pea pehē ki siʻi kau taki lotu. Pea ko ʻemau fiefia ia, tuku atu pē ki he ʻAfiona ʻa e kātoanga fiefia he efiafi ko eni. Kātoanga ko eni ʻoku ko hono kolōlia, pea mo hono lāngilangi, ko e ʻAfiona tokotaha pē. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fakangalo ʻemau lotu ni ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē, ʻoku ʻikai ke hā honau fofonga ʻi he kātoanga fiefia ko eni. Lava e ngaahi fatongia naʻe fakafalala kiate kinautolu ʻi he fāmili, ʻi he siasi, pea pehē ki he fonua. Pea kuo nau tatau mai e ngaahi fatongia ʻe Mafi Takiumafu, pehē kiate kimautolu kotoa pē. Hoko atu e fatongia, teu ai pē tangata mo e fefine hono kotoa pē ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu kiate koe. Ko e leʻo ʻo e ʻAfiona ko ia ʻoku mau fakaongo ki ai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne vahe ʻa e niu afi. Ko e leʻo ʻo Sihova, ko ia ʻoku muʻomuʻa tataki, ʻoku fakahinohino kimautolu. Ko e hala eni ke mou fou mai ai. Tāpuaki mai ʻOtua siʻi ngaahi fāmili kotoa pē. Kuo toka ai ha mamahi, ʻi ai ha ngaahi kupu. Kuo nau māvae moʻui mo kinautolu. Māvae ʻo e nofo ko eni, ko e fakatātā pē ki langi he ʻaho ko ē ʻosi teuʻi. Kau lotu atu ʻOtua, fai tāpuekina mai ʻa e mau faʻē ko eni. Naʻa ne hanga ʻo teuʻi ʻa e kau ako tutuku. Pea ko ʻenau tutuku mai, ʻoku ne tala mai homau fatongia. ʻUhinga ko ē ke kei lakalaka ʻi motu ai pē ʻene teu tangata mo teu fefine. Ke teuʻi ke ʻaonga ki he siasi, ʻaonga ki he ngāue ʻa e puleʻanga, pea pehē ke tauhi e ngaahi fatongia kotoa pē he fāmili. Kau lotu atu ʻOtua, mālō pē ʻoku kei fakalaumālie lelei Fale ʻUlutolu. Pea pehē hono kei fakamāʻopoʻopo e kāinga ni. Pea pehē ki he kau Kolisi Tutuku kotoa pē mei he Ngalu Fānifo pea pehē ki Uasalaʻā. Kau lotu ʻOtua ko e kātoanga pea mo e ʻAfiona, kātoanga fiefia ia. Longolongoʻi e kātoanga pea fakaʻeiʻeiki e fiefia. Mau lotu atu pē ʻOtua, ko e hā e meʻa kuo foaki, ko e meʻa pē ia kuo kōpani. Fai ʻaki ia ʻa e mau teu tangata mo teu fefine he ʻapi ko Fāimata. Tāpuaki fakataha mo mautolu. Kātoa ko mau kamata ni, hāʻele mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona tataki. Ka tuku pē ke mau kei muimui atu. Lotu ia mo e kole ʻoku mau fai, huafa ko Sīsū Kalaisi, ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, Maisa Sep, ʻi he tāpuaki kuo tuku mai kiate kitautolu ʻi he hoʻatā ni ke kamata ʻaki e fatongia ko eni. ʻE Palesiteni, ʻikai ke mou meʻa mai, naʻa ku fakahoko ange tuʻutuʻuni ʻa e pātele. Ko ʻene aʻu mai pē kau ifi, ʻo fakamāmālohi, ka tau toko consent. ʻO maau ʻe te pile ē, kau hū atu ki tuʻa, ke vakai kau ifi, pipiki hifo e puleako ʻo tafaʻaki. Fai mo ai e consent ia. ʻO tau talitali pē maʻu pē sēniti. Ko e fika pē, pē toe pē fika. Ko ia, te tau consent tautolu. Toki vakai e meʻa tokoni. Ongo e kau fusi kolo, ʻi maluʻi pē. ʻI housekeeping pē, ʻo fale ko ē, ʻi tafaʻaki fakatokelau, ʻo e fafine, fua pē, fai ko eni, matou tangata, mo ngāue fale tolo, takai ko ē, tafaʻaki ko ē. Lea talitali ʻo e hoʻatā, ʻoku ou fakaafeʻi heni e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻo e Māʻolunga Tonga ʻo Niu Toua, ʻEseta Tamale, ke ne kātaki ʻo fakahoko e talitali ʻo e hoʻatā. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he CEO, ka ko e MC ʻo e ʻaho ni, Toketā Foki Fisiʻiahi Lord Nuku, ko hai mo koe ʻo e MC ʻa e toketā ʻi ho kātoanga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo ne ngāueʻaki, ʻo ne kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa, tuʻa, ko kita, ke fakahoko ʻa e fatongia kuo fakakahoa ʻaki au ʻi he ʻaho ni, ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kakai. kakai poto, mo e kakai ʻiloa ʻo Tonga Lahi. ʻOku tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ki he ʻOtua ʻi he tauhi kuo fai maʻa kitautolu, kau aʻusia mai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Neongo ko e ʻaho ni naʻe fai hono fokotuʻutuʻu, ka ko e fakaaʻo ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻOtua. Ko ia pē hotau maluʻanga, ko ia hotau tauhi. Ko e ʻaho ni, Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Fakakātoa, Tonga High School. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e tefua ʻa Vakalautau. ʻOku ʻi heni ʻa Lord Nuku mo hono kāinga. ʻOku ʻi heni ʻa e kāinga mei he langi ʻo afā, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga mei he Tuituiʻatangai. ʻOku tau fakatahataha mai ke fakahoko ʻa e fatongia, koeʻuhi ko e taumuʻa fungani naʻe talaki ʻi he kuohili kia kitautolu Kolisi Tutuku ʻo e Painimutu, koeʻuhi ko e kolisi lolotonga pea mo e kahaʻu. Palesiteni Kolisi Tutuku ʻo e Painimutu, ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke mau lau fungavaka, ʻoku ʻikai ke mau lau kolisi, ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e tefua ʻa Vakalautau, ke hiki hake ʻa e maʻimoa ako, ʻa ē ʻoku hokoi ki ai ʻa Falelahi. Ko ia ʻoku mau talitali lelei kimoutolu ki he houa ko eni, ke fai ʻa e feohi mo e fiefia, koeʻuhi ko e kaveinga pea mo hono fatongia. Fakatauange ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki hotau lotolotonga, ke tau ʻinasi ʻi heʻene melino mo e fiefia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Mālō. Fakamālō kia ʻEseta Tamale, ko e Palesiteni ʻo e Kakai Ako Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga Niutōua, ko hono fakakakato e lea talitali ʻo e hoʻatā. Ko ʻEseta, ko ʻeku ako ia ʻi he taimi 76, pea ʻoku kei tohi ia he hisitōlia ʻa e Puleʻanga Haʻamonga ko e toko valu naʻe lava mei ai, taimi ia kei fakataha e ʻEiki Minisitā, Kolonga, Afā mo Niutōua, naʻa nau ako kotoa pē ʻi Haʻamonga, naʻe lava mai ai e toko valu, faiako ko Mikasi Leone, pea ko e toko valu ko ia ko ʻEseta, Niutōua, Litia Poahau, Pisila Vī Fakatou, pea mo e motuʻa ni, pehē ki Kolonga ni ko Pelimani Fisiʻiahi, Fehiʻa Maʻu, Kalisi Filisione, pea mo Katalina Tahafe. Ko e mavahevahe mai leva e ngaahi ako, ka ko e kau ako ia ʻoku kei manatua ʻi he Puleʻanga Haʻamonga. DJ, ʻe fē mo e ʻaho ka ki ko e pasi. Ko ia ʻoku, ʻe lao ko e fakamāsino kapau ʻe ʻosi e fakamāsino ka te tau noa ia ʻoku mingi e 22. So, ʻai fē pasi DJ. Thank you for following me. Mālō, mālō. Tau tohi ʻa e koloa ka e ua na tau 40 pē lava tau 42. ʻIo. Toko ua na lau ua. Ko e taha eni kau tutuku eni. ʻOku vakai atu ki he fofonga ʻo e Minisitā, ʻoku ʻikai ke mau fāmili, ʻoku mau kāinga pē, ʻoku ʻikai ke mau fāmili. Tuʻa Pina. Kamata leva ʻetau koniseti. Pea ko e ʻuluaki taʻu ʻe maʻu ʻetau fakaaʻu ia. Ko e kāinga ia ʻo tolu. Pea ko e taki ia. Ko e taha ʻoku tuku. Ko e vahe hahake ʻaupito. Tuku ange ʻa Havea Tonu, ke ne fakahoko atu. Mālie, mālie Tonga. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Hangē pē ko e fakahā ko e kamata. Ko e kamata ki he tangata ko e tataki ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho. Pea hangē pē ko e kamata ko ē ʻetau kātoanga. Ko e Uasivā ʻoku pule pē ki he taimi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Ko e tala ko ē ʻo Muifonua, ʻoku ou fakahā hake, ʻoku mālie pē ko e tohi ʻi he hisitōlia. Ka ko hono tala, naʻa ne tali lotu, pea ne ʻomi mo e ako. Toki fehuʻi ʻe he tokolahi kiate au, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke u fakaafeʻi ai e lotu ʻi he fakahahake ʻo Tongatapu. Pea ko e tali naʻe pehē, te u ʻave pē ke fakahihifo, ko e ʻuhinga he naʻe fai ʻeku fuakava, ke u tauhi haʻa mo e ofa, ʻo aʻu ki he pā ʻalunga. Pea ko e ʻuhinga ia. Ka pehē, naʻe hoko mai kuonga hono fā, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he Haʻa Tuʻi ʻoku nau tō fā ʻi Malaʻekula. ʻA e kuonga hono fā, pea ʻoku ou fakatulou kiate ia. Tama ko Pilinisi Tuʻimailefiki. ʻI he māʻa kuo holo, naʻa ne fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko eni, ko e ako māʻolunga ʻa Tonga. Ka ko e Kalofiama naʻe hoko mai pea mo e lotu ʻi Maamaloa. Ko e tama ia ko Nuku, naʻa ne ʻave e lotu ke fakahihifo ʻo Maamaloa ʻa Tonga, pea ne ʻomi e ako ki hotau fonua ni. Ko e kai mālie ko e ʻEkesipita ako. Ko e māʻa kuo holo kuo fai he kuonga hono fā. Pea tau fakaʻapaʻapa ki ai. Ka ko e māʻolunga ko Tonga. Pea ko e ʻuhinga e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kai loto Tapulululu, ka mā ʻAngeli ʻo loto. ʻI he fakamaʻu e fonua kuo fai e ʻaho ni. Ka fakatulou pē hē ki he Sinai ʻEiki mei Muifonua. Ka mā e Ngalofanifo. ʻOku pehē ʻoku faingamālie. Lava mai e taʻahine tālunga ke fakakakato e tālunga fakaava ʻo e kātoanga e ʻaho ni. Ko e hā e meʻa te u maʻu, ka ko ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he ako naʻe ʻomi he lotu. Te u tekiteki ʻaki pē tālunga fakaava. Taʻahine ko Lavinia mei ongo ʻaho pē, he ko e taʻaʻolunga ʻo Lotopoha. mo e ʻutu longoaʻa, mo e koloa kātoa foki. Ke u ʻoange e taha manu, kae toki fakakakato ʻe he taʻahine ko Tangikina ʻAhomē ʻi he hili e taunga ʻa e fakakātoa ʻa e ʻofa kuo fai mei ʻutu longoaʻa, ʻe taha pē, ʻikai toe ua, ʻe taha pē. Ka ko e tekiteki ʻo Lavinia Veiongo ke fakalāngilangiʻi ʻa ʻene fehuhu ko Tangikina Valevale ʻAhomē, ko e paʻanga ʻe taha manu. ʻE toe fakakakato atu e faiva ola he lotu, he hili e taunga ʻa e ʻofa kuo fai pea mei he ʻapi ko Loloa Tonga mo e ʻutu longoaʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Party, party. maʻu mai e tolu ʻa e fakaava ʻo e ʻaho ni, kapau ʻoku maʻu e 30.4, hū ia he taimi ni. DJ, kiʻi try meʻa ki he foʻi fasi ʻetau talitali ʻaki ke ʻalu. Meʻa ʻe ua ko eni mo fai ke fakahā. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e māmā tokoni mai e fakahoko ʻetau ngāue. Kuo lava hono fakaava ʻo ʻetau koniseti, fakamālō atu ki he Tehina Nuku. ʻAve Nuku, ʻi he ngāue na. Tau mo e tānaki ngeʻesi kapa. ʻE Misa, ko e ʻuhinga ena ʻe toe kole mo vivili ai e CEO ʻo e ako, ke fokotuʻu e foomu ni, ke fokotuʻu ʻi Kolomoa ni. Ne teʻeki ai, ne teʻeki ai ke ʻosi ē. Ko e foʻi vahaʻa ko ē, ko e transition ko ē mei Haʻamonga ki Kolonga, ʻo tō nounou ai ni, ʻo kau ʻa Pina. Ko e ʻuhinga ia, ʻuhinga ki, ʻo ke au ē. ʻAho naʻe fokotuʻu ai e CEO ʻo e ako, ke fokotuʻu e foomu ni mo e foomu tū, ke lautohi ʻa Kolonga. He ʻoku ou lave, ʻe tō nounou ʻa Moʻungaʻolive. Ka fai naʻa fehuʻi nautolu Moʻungaʻolive. ʻO fehuʻi nautolu he ako, ʻoku ʻiloa ko e government school. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e lahi e ako ia, but it's a government school. Ko ia, kātaki ke ʻo fana. Ko e tau loa ai ʻo maʻu mai, ka te tukuange kia Faiva Lotu, ke ne fakakakato atu. Ko eni fakahoko mai Faiva Lotu, ke maʻu mālie. DJ, ʻai pau mo fasi ta. Wait, wait, wait. Ai, ai. Ai, Kātaki atu e Faifekau Pule ʻo e Siasi Misinale Tauʻatāina ʻo Tonga. Mālō ʻaupito Faus, ʻIkisa, President, pea mo e ʻOki ko Sutuku. ʻOku pehē pē mau kātoanga, tauʻolunga pē tolu. Ka ʻoku hou ʻa e tolu ʻo tauʻolunga taha. Ka mou kātaki pē. Ka mou pehē ko e ʻuhinga naʻe sai ʻa e engineer ko e teki ni ke ʻai hoʻatā. Ke tau teke māmālie pē. ʻOsi pē, pea toe foʻi houa ʻe ua atu. Pea hoko leva ki he kāinga mei Afā. Faiva. Maumau pē fānau ʻa Nuku, nau kiʻi taka ilifia. ʻIkai hono taha kehe ʻa e fāmili pē, koa. Ko e tālunga fakavaʻe ko ē naʻe ʻosi meʻa kia Havea, ko e tekiteki ʻa Lavinia Veiongo, ka ka hili ia, pea toki fakahoko atu e tālunga e faʻē ʻa Lavinia Veiongo. Kolonga kotoa heni ko Tanikina. Ko e māfana mei he tālunga ki foaki e tekiteki ʻa e Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. ʻOku kiʻi fakahoko atu pē ki he kolonga kotoa, ko e live stream Tonga ʻoku lele atu ai ʻe Huʻakavameiliku. Ko e kāinga Kolonga, naʻa nau ngāue nautolu ko e teke Tonga High, naʻa nau teke Kolonga High School nautolu. ʻOku mau tālunga. ʻOku ʻi ai pē kiʻi tuʻunga, ko e fakalaulaunoa pē ʻa e Palesiteni. ʻIo, ʻalu. Palesiteni, pea mo ʻene kosi tuku. Hei, ia. Ke foaki pē mo ia, ʻa mai Minisitā Ako. Minisitā Ako, fakamolemole atu. Ko e CEO foki ko e taʻahine ngāue, ko e taʻahine ko Tanikina, ko e taʻahine Kolonga pē mo ia. ʻOku tau ʻi heni pē he ʻaho ni. Houa ʻafā atu ko eni, kole atu ke tā meʻa, ka kolonga kotoa pē, ko e fasi pē ua, houa ʻe 2. Tālunga fakavavevau tekiteki atu ʻa e paʻanga ʻe 10,000 ʻo Niuaveiongo. Tā la meʻa. Mālō, mālō. Ko e kiʻi taʻahine ko eni naʻa ne fakahoko atu e tālunga, ko e mokopuna pē ia ʻo Tuku, ko Tulitanga Hunuhunu. Fefeuʻiaki. ʻOku ou kole pē ki he kāinga Kolonga fakamolemole, mou toe kiʻi tuʻu pē hē. Kae tuku muʻa ke u kiʻi ʻasi atu ki he laivi, koeʻuhi ko e pē meʻa mahuʻinga ke u kiʻi fakalea. ʻE Minisitā Ako, fakamolemole. Ko e lolotonga ko eni e tālunga, ko e kiʻi lisiiti ʻa e kiʻi kāinga mei Kolonga. Ka ʻoku ou pehē pē ʻoku ʻikai ke tonu ke fakasiʻisiʻi. Neongo pē ʻene siʻisiʻi ka ʻoku nau loto pē ke hā, ko ʻIunisi Kaipelea, mei ʻAlesona ʻAmelika, ko fē ʻAmelika, ne pehē mai pē. ʻE Faivaola, fakahoko atu ha fakaʻosi fono ʻoku ou ʻofa ki ai. Ko e finemotuʻa masiva au, ka ʻoku ou loto pē ke ʻatu e kiʻi tahafu ko ē ke tokoni atu ki he kiʻi fatongia ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou kole atu. Ko eni ke ʻai mai pē ʻoku hiko ā. ʻE Minisitā Ako, ko e ʻosi eni e uike ni, mo e taha sēniti mai pē ʻa e kau muli ia kia Faivaola. Koeʻuhi ko ʻene falalaʻanga. Ko hotau ako tutuku, ko e taʻemahino mo e taʻepau. Ka ko ia, ko e fakahū ange ki he Kinopea ʻanenai. Naʻa ku lele mai ko eni ʻo tōmui mo 30,000 hoku kako. Pea naʻa ku pehē ange kia Paveo, sio ke ʻata ha ʻo 2,000, kau ʻalu mo e toenga ka tau toki fetaulaki. Ko e fakahū pē. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu e kāinga ʻAmelika, mālō ʻaupito siʻomou ʻofa mai. Ke tau toki taʻonga te ko eni, miniti pē taha. Ka fakahoko e taʻonga Tangikina, ka ko e tau ʻosi ia. Ko e pale ko ē kia moutolu, faʻo ke meʻa ke ui fakataha ʻetau taʻonga. Ka meʻa, kiʻi taʻonga ʻa ʻInisi Kaipelia mei ʻAmelika, tekiteki ko e fanga 1000, tā mai, miniti pē taha, mālō. Tālunga, pea pehē ki he tangataʻeiki pātele. ʻOku kole mai pē, ʻoku kole pē, mahalo ʻikai ke ongo ki muli, ka ko e tuʻu pē, kole fakamolemole atu ki he kau muli, mou kātaki mou ʻilo pē ko Tonga ni ē, kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu, kole pē sēniti ke lī mai. Mālō, kole atu ki he kau longa, tau feʻunga tautolu, kae tau foki kia Fort Fisiʻiahi. Taimi ni, ko Tonga fakamāʻopoʻopo sēniti, kae toki fakahoko atu. Mālō. Mālō atu, Falala. Pehē ki he teina Nuku, ʻAveatuanuku. Mālō e fakalāngilangi ʻa ʻOni. Thank you, Mister, ko e Palesiteni. Pea pehē ki he Kōsilio. Ko e ʻuhinga ena ʻoku ui lea ki heʻetau koniseti ʻaho, ki heʻemau koniseti ʻaho. Ke mou vakai mai, ko kimautolu fakanatula pē, ko homau fofonga pē, ko homau lanu pē. Naʻa mou pehē ʻoku kehe ʻo makaikai lanu e ʻaho pea toe kehe poʻuli ko e lanu pē. Sai ke mou meʻa. Ko e taulunga fakaʻosi ʻa Kolonga, toe miniti ʻe 15 Kolonga. Pea kakato e kāinga ia ʻe 3, ka tau hoko atu ki he fā. Ko e Kolisi-tutuku ia ʻa ʻApifoʻou pea mo Takuilau, ka ʻi heni e tangataʻeiki pātele, ʻa e palokia, Father Mauli Kai, ke ne fakahoko atu. Kole pē, kole lotu. Ka mei le mo, ka mai, tāpuaki, fakahoko atu ki he fatongia ko eni. ʻI tō Papa, ʻApele Pauli Taʻai. ʻOku lele mai pea mei Tekiu, ka ko Foʻui, Nomuka, Fanganonu, Matahau, mo Ifu. ʻOku lave pē mo e kau kolovai heni. ʻI he taulunga ʻoku fai, naʻa ku nofonofo pē pea u ʻio ko e taulunga e ngaahi kolisi. Meʻa pango pē ʻoku fai mai koniseti ʻi ʻapi ni. ʻE motuʻa fai fatongia eni ʻa e kau ʻi he palokia ni. ʻOku ʻi ai e Kātinali, ʻoku lele mai. ʻOku ko e sevāniti ʻa e nōpele, tau ʻi hono kakai. Palokia ko eni kamata pē mei Nukuleka, Talafoʻou, Manuka, Nautoka, Kolonga, ʻAfata mo Niutō. ʻOku tuʻa pē ʻi Tofia e nōpele, ʻe tauhi ʻa e kāingalotu. Ko e pē mo e fefine ʻo Akaneke Taʻai, ʻo Kolisi-tutuku ʻa e ʻApiakoni, kau ai pē mo ia, ʻe taulunga ko ē. ʻOku sio mai pē ko e teunga, ko e tupenu ʻApifoʻou, pea ko e Takuilau, naʻa ku kau ʻi ʻApifoʻou. ʻA ko au ngāue palokia ni, ko e kolisi ko Takuilau, ko e ako ʻa e siasi. Ko e atu Melesisi, ko Aosi, ko Sio Katelisio, ko tau kai naʻe ʻApifoʻou mo Takuilau, ko tau fasi ē. ʻI tekiteki pē ki he taulunga ko eni, ʻe kiʻi tola pē 500. Mālō. Mālō. Mālō, mālō. Takuilau kotoa pē, ʻi ʻolunga. Ko e tangataʻeiki pātele tau heni palokia, Pātele Taʻai, ka ko e tekiteki ko e paʻanga 500. Ko e tau lau lahi ki he tau lau siʻisiʻi. Ka ko e ala mai ko e fakatoloa. Mālō, mālō. Sai, ko Lema. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha taulunga he holo ni ʻe taʻeaʻu ʻe 1000. Feingaʻi mai he taimi ni ke 1000 kapau ʻe ʻikai, he ʻikai ke toe tuku e taha ʻe fasi ʻa pātele. Ko e paʻanga 100 ʻoku meʻa matakava ke fakakakato ʻaki Melesisi pea mo fakaʻosi. Ko moua pē ke toe homo sēniti. Feinga ke fakakakato ʻaki Takuilau kotoa pē. Miniti pē taha mau ʻi taha fē. Mālō. Petuliki, ala mai. Tangataʻeiki pātele, Pātele Taʻai. Ko e fakatapu e palokia Kolonga. Mālō, mālō. Pātele, pātele. Mālō, pātele. ʻAnge 500 ko ē ke fakakakato ki he 1000. Mālie ē. 500, 500 ke fakakakato ki he 1000. ʻOsi pea mai pale, naʻa ke toe ʻalu ko e pale ko ʻapi. Tātā mea. Fakatapu ki he ʻIkale Ka ko e 15 lalahi. Kātaki Laini, ko e tala mai ʻoku ʻikai ke ongo ʻo maau, mute e meʻa. Kiʻi vakai ange, fakamolemole engineer. Kuo lava mai ʻa e CEO ʻo e ako, Toketā Tangikina Moimoi. Kau ai pē hingoa ko ē. ʻIloi. Fanafana mai kiate au pe ui ia mei Kolongani pe ui mei Niutōua. ʻAi, ui ko ē Kolongani. Pe ui au mei Niutōua. Ko ʻene ʻuluaki CEO ʻa fā ia ʻe tato. Ka ko ia ʻene pehē. Ko e talu mai ni, ko e CEO ia ʻa e ako, ia mei Kolonga, ʻa fā mo Niutōua. Fakatulou atu kia kimoutolu. Pea tapu ki he kau minisitā, mo e haʻu ko e ko e fakatapua. Ke ʻa koe, ʻikai ke mau fakasiʻisiʻi. Ko e tauʻolunga mau lele mai mo ia. Ko e poupou ki he ako tutuku Tonga High School. Ko e tauʻolunga eni e CEO ʻa e Potungāue Ako ʻa Tonga ni kātoa. Kolisi tutuku e GPS ʻa Kolonga, GPS ʻa Afā, GPS ʻa Niutōua, ko e kau tauʻolunga, pea ko e tauʻolunga kātoa, kātoa eni ia ʻa e ʻaho ko eni. Ko koe pē, tuʻu mai ka tā hotau fasi, kau hotau langi. ʻOfa atu, Taʻahine Tangikina Moimoi, ko e fānautama ʻa Kolonga pea mo Tataka mo Tonga. Ko e tekiteki ʻoku mau lele mai mo ia he ʻaho ni, Palesiteni, ko e kiʻi tā mano pē. Ko e ʻofa langi faufau atu kia kimoutolu, ʻofa. Tā fasi. Kolonga, ʻApā mo ʻene tokoua, tau fānau mai, ke tau mo mālō e loto, mālō e ʻofa. Ko e kole atu. ʻAi mo faingamālie ʻetau kau ifi palesiteni. Kuo lele hake e manavasiʻi ʻanenai he pehē faifekau ke ifi mai e taha fā. Ko e manatu ke taimi naʻa ke fai fatongia ʻi Haʻapai. Tau ange Haʻele pea ne tau ange ifi ki ai. Fai fasi tui. Ia ʻoku meʻa atu e ʻEiki Kōvana ʻa ko ia, ʻai mo fai fakamomo. Ko e ifi pē fasi tui. ʻAi vakai ange ʻetau ifi pē ua ʻo ua fai fasi. Ua ʻo tui ne la. Ko mole. ʻApi ki fakahoko te meʻa ko eni. Ko e fai fotu ko Taniela Mamu ko Siana Kolonga pē. ʻEtau fai ifi. Ko e foha pē ko Taniela Mamu. Ko e kiʻi fasifasi mai. Ko e fai Kolonga eni ia. Ko ia, ko e fai ifi noa ia pē ko sai pē ko ʻetau kolo ia tautolu. Mālō Nela. Mālō ʻaupito, Taniela, mo kata ko e fasi mai ʻetau ifi. Tau ua pē ʻetau ko e hiva, ʻetau fasi, ʻe Faivaola. Ka meʻa ʻoku ke hohaʻa pehē ai. Haʻu atu ē, ʻo leva hohaʻa ke ai, ke ola, haʻu atu ē. ʻE Nopeleku. ʻOku lele muimui atu e tangataʻeiki pātele fai ma polokalama TV. Pea, meʻa mālie ʻoku ʻi loto mo Nalisa Palu, ko matakitaha tafaʻaki. ʻAi kē pē ia he TV. Pea meʻa pātele, taimi ke fakataha ʻa Koloa mo Niutōua. ʻOku na fakauouo pē kinaua. Ko e text atu ki ai, fai au ke ta fuhu he ta fāmili. ʻAi lelei pātele, ʻoku sio ke ta manonga Faivaola. Tau ki tuʻa, tau ki leo, lau e telefoni, Faivaola. Tofa vaha pea ʻomi Niutōua. Tamai ia ko e Kolonga ni. Tau toki ʻalu pea ʻomi Niutōua ʻi fafekau ʻa tamai. ʻAi lelei pē na lave ʻa taha. Pite, mahaki ko ai fasi ʻo Faivaola. Te ne hanga fakamaopoopo ke tau longa ka te teu mafa. Ko e fasi sikon pē ua taha. ʻa Fā, ki he tauʻolunga ʻa e kau polisi tutuku. Pea mo ʻa Fā kātoa. Ko e ako homau feituʻu ni ʻe Minisitā, ko e Palesiteni ʻo e polisi tutuku. Ko ʻene, ʻi Tonga High School pē fale houʻeiki, Tonga High kātoa. ʻUhinga e tokolahi he ʻaho ni. Sio ki he mau taha kapa. ʻIkai ke ne ʻilo pe ko Tonga High fē. Ko e anga ia ʻo e faiako heni. ʻOku ʻi heni e hoa ʻo e CEO mālōlō ʻo e Potungāue Disitilika, ʻa Tata Fīnau, ko hono hoa eni ko Monika Fīnau, ke ne fakahoko atu e tauʻolunga ʻa Fā. ʻE Monika, houa mo tau ʻe ua, kamata taimi. Tulou, tulou. Ke u toe fakatulou atu mo e kelekele ʻeiki ʻo Nuku ʻi he efiafi ni. Kae tuku muʻa kiate au ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato mei he kamata ʻaki e polokalama kātoanga ko eni. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu ʻi he ako tutuku, ako māʻolunga Tonga, ʻi he moa kehe ʻoku ua ʻi he pangai. Ka ʻoku ʻikai ke u lava ke sio ki he fānau ʻoku nau malau pē. Tuʻunga ʻeku tuʻu ʻi he efiafi ni ke fakahoko e fatongia ko eni. Ko e tauʻolunga ʻa e ngalu fānifo, fakahoko atu ia ki he fefine kei ako lolotonga ko Muono. Ko e mokopuna ia ʻo Mumuitātola Senior, pea mo ʻOfa, pea pehē kia Malafu ʻo Fīnau Polutele ko Afā. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko eni ko Panga Pita. Ka fakafetaʻi kotoa pē ʻi he ʻomi ha taimi pehē ni, ʻe ʻi ai ha fatongia kolisi tutuku ke mau ngāue ʻaonga. Fakamālō atu. ʻOku ʻoatu fakataha e kiʻi tauʻolunga ko eni, mo fakamanatu e kau kolisi tutuku mei he ngalu fānifo kuo nau siʻi mole atu. Meiolo Maile, Salome Maile, pea mo Siale Fīnau. Mau ongoʻi lahi ʻa e mole ʻa e kolisi tutuku ʻe tolu ko eni mei homau kolo. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito Monika. ʻE Misa, ko e motuʻa ko eni naʻe fakahā, ko e, naʻe taʻaki ʻe Tupou High School. Ka ko e fānau Tupou High School kotoa. Ka ko e toketā nifo ʻe taha. Ka ko e tokotaha, ka ko e ako, e ako māʻolunga Tonga he ako. Taha, ko e tau. e lava ē ʻa e tauʻolunga, ʻi he fakafofonga ʻa e kau ako tutuku ki Tonga High School. Lolotonga foomu ono ʻi he Tonga High School. Ko e tauʻolunga hoko, ko hono ua ia, ʻe fakahoko atu ia ʻe he ako tutuku ʻo Tonga High School. Palesiteni ako tutuku. Ko e tokotaha ko eni, naʻe toki fokotuʻu ʻa e TPS A4 he 1998. Pea naʻe kau ai e finemotuʻa ko ena he toki lava ki he Tonga High School mei he TPS A4. Ko ia ʻoku kole pē ke ne fai, feinga ke fai ha kiʻi ngāue ʻaonga mai ʻa e lolotonga faiako pē ʻi he Tonga High School. Mālō. Mālō, kātaki ʻo fakaʻosi mai ki he ongo tauʻolunga pea mei he Ngalu Fānifo. Mālō, fakamālō atu Monika Finau pea pehē ki he Finau Mālafu Motele, ʻElenoa Moniaki Finau, mo e kau kolisi tutuku, mālō kātoa, pea mo A4 kātoa. Hangē ʻoku tālaʻā hoku loto, ʻikai ke ʻasi heni. Ko e taha foki e kolisi tutuku A4 naʻa mau hū fakataha. Ka naʻe hū ia ki he Tonga Houʻeiki Sunday School. Ko ʻAholova. Ko ʻAholova naʻe ʻikai ke ʻasi ʻAholova. Fai mau tātatau pea mai hake nima ʻAholova, ko ia ʻe taha sa, ko e kiʻi sa siʻisiʻi. Ko e kiʻi ʻAholova ko hā ē. Ka mai ʻAholova, ʻuhinga ko e Tonga Houʻeiki Sunday School. Ka u hiki mai au mei Kolonga ki A4 ʻo lau tohi mai kia. Ko sio ka fai ʻa lau kai pē ke manonga nuku. Ka ko e faifai pē, te ne fakalotoʻi e feituʻu na ke tuli mai ʻa ko e muli. ʻOku teʻeki ke ʻomai hono hingoa. ʻOku tau ki hē, tau mai. Fiu kumi hola mai tau, au ia ko e ki hē. ʻE maola, fiemālie pē. Hā pē taki ko eni maʻu he efiafi ni. Ko e taʻofa ia, ʻe vahe hake, ʻe foaki mai māʻolunga ʻa Tonga. Fiemālie pē koe. ʻE ko ui heni. Ko e tau hoko mai eni ki he tauʻolunga ʻa e kāinga ʻo Tamale. Hangē ko e lave ʻanenai, ko eni ʻi he ako māʻolunga Tonga pē fale houʻeiki. Pea ko e Tonga High School kotoa ia ʻe kolo. ʻOku pehē ʻa Newton. Fetuku mātuʻa ʻenau fānau ʻi Tonga High School. ʻAi ʻave pē houʻeiki. Pea mo ʻEseta ʻena fānau mei he ako siasi. Ko e mate ki he ako siasi. Ko ʻena taʻahine lahi pē naʻe noa, naʻe lava mei Puka ʻOlive ki Tonga Hai. ʻI muʻa he fai e tauʻolunga, ʻoku lea fakaʻaliʻali ʻa e tauʻolunga ʻa Niutōua. ʻOku ou kole atu kia Mele Teuila, ko e taimi eni ke fai fakaʻaliʻali. Leo, ia, mai noa ki he fasi pea. Mele Teuila, haʻu mo e, ko e introduction ko eni ʻa e faiva ʻa Niutōua. Ke mou manatuʻi maʻu pē, ʻosi pē Niutōua, pea ʻe ua kia Nuʻusila. ʻAi mau ofi atu kātoa ki Nuʻusila, ki Nukuʻalofa. Ka ko e foʻi sou ko eni, haʻu eni Nuʻusila. Lea. Ko Mele Teuila Tuineau, ko e Kolisi Tutuku ia ʻo e Tonga Sukulu. Vale, vale. Kāinga ʻo ʻUluaki Tangata, ʻe Uasitaʻa. ʻOi, mālō. Mou manatuʻi maʻu pē ko e kau maki, naʻa nau ō mai nautolu mei Hahake. Mālō. Kau maki mei Hahake. Kau aʻu mai ki he kāinga ʻUluaki Tangata. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā muʻa mo Tofavaha ke fakakakato hoku fatongia ʻi he efiafi ko eni. Nōpele Nuku, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako. ʻOku fakafetaʻi lahi homau laumālie ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo tau lava hao, ʻo tau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻutu longoaʻa ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua ʻe he kāinga ʻo Tamale. Ka ko homau foʻi mafu, ko e fō lahi atu. Pea ko e toe hā ia. ʻEiki Minisitā, ko e kiʻi veve ko eni ʻi muʻa. Ka mo e kiʻi fila, ko e paʻanga ʻe 1000. Koeʻuhi, ʻoku laveʻi ʻe Tofavaha ʻa e muimui holo ʻa hoʻo neesi talu e kamata ʻa e feinga paʻanga ni. Pea ko ia foki ʻoku ne tauhi mānava kiate koe, tapu mo koe. Ko ia ai, Fiona Sovaleni, tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu ʻa e ʻofa ko eni. Ko e kiʻi kiekie pē ʻo e Toketā Fotu Fisiʻiahi. Kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi paʻanga ko eni siʻisiʻi, ko hoʻo kiʻi ʻutu ke fai ʻaki hoʻo lele mui holo ʻi hoʻo pule. Ka neongo ia, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻetau moʻui, siʻo mui holo ʻi ho hoa. Koeʻuhi ko e lāngilangi ki he kātoanga ʻoku tau fai. ʻAtu fakataha, tuku muʻa ke ʻatu fakataha. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi ʻilamutu ʻo e toketā ʻoku fokoutua ʻi muʻa heni. Ko e Fie Tonga High School. Pea ko e kamata eni ko ē ʻa e meʻa ʻoku ui ko e hū lalo ua ea. ʻOku tala ki ai, ka ʻikai ke ke lava ki Tonga High, ko e ta meʻa ʻe fai, ko e hū lalo ua ea, pea ko hono kamata eni. Ka neongo ia, ko ia pē kiʻi tala fatongia tuʻa, fakahoko atu e tofa vaha ʻe hoko atu e malu māʻolunga, fakakakato ia e. Mālō atu ki he kāinga mei Hosea. Mei he ʻaho ni ʻo fakakakato fatongia. Ko e President, mālō Luke, he Minisitā. Ko e tauʻolunga e kāinga Niutōua taha pē. Niutōua kātoa ia. Ko e manatu atu, ʻi he niʻihi ko eni, ʻoku ʻosi tuku ʻo Niutōua kuo nau pekia. Ko Hingano Linauna ʻi ʻAmelika, Tēvita Niuafe-Mafi ʻi ʻAmelika, Lauia Polutele, ʻoku ne kei toka ʻi Melipoane, teʻeki fakahoko ʻa hono meʻa fakaʻeiki. Pea pehē kia Mele Fehoko, Niutukuua. Pea ʻoku fai mo tauʻolunga ko eni, manatu ʻofa kiate kinautolu. Ko ia, kole atu ke tuʻu mai ha niʻihi he kau ako Tonga ʻo ngāue ki he meʻa ko eni, ko e tuku ia ki he pule lahi e Palesiteni. Pelu foki e sinia ke ngali ko au ki Niua ko poto. Pelu koloa. Tau ki Tonga, tau ki malu. Tā mai fasi ke tau ʻofa. Mali, mali lava. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito kia ʻAisake. Mālō, kau tofitu pē mei ʻInoa. Ke ʻInoa kotoa pē ʻoku mou lava mai. Tale la ʻEiki pē mei Maʻufanga, pē mei. Kotoa, kotoa pē. ʻEiki Nōpele. Fakamālō atu ʻo tali fakakaukau. Ke ʻai mo ʻeva mai ai, ko tau ʻai ko fafine, ko eni, ko tau kui fonua. Ko toki vakai holo ngaahi fofonga, mau taulaki ho mei Nukuʻalofa. Ka ko e ko fāmili ia mei hake. Ko ia, ko mālō, mālō, ʻAisake. Kau mai kāinga ʻo Tamale, mo Niutōua kotoa lava tau tau. Palesiteni, ʻoku fakaʻosi atu e kiʻi tuʻo taha. ʻE mau fakaʻeiki. Fai e ʻAmelika he ʻaho ni. Fakakakato atu Niutōua. Ko e tō e pulonga ʻe tolu ʻi Muifonua he ʻaho ni. ʻOku fakamalele atu ia ki he mātuʻa. Ia mei Molongani. Ia ko ia ke tuku e fatongia ia kuo pau ke fai. He ko e tau tuʻo taha ia ʻa e tuku. Ko tau pā ia ki tautolu hanga ngaahi motu ke he ʻo fakamalele holo mau faki meʻa fai. Ko e tuʻo taha ia mai skulu pea fē ko e liu mai. Mahalo ko e te au, ko au pē mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Leipa te ma aʻu ki ai. Ia. Fakamālō, mālō. ʻOku ou hohaʻa mai ʻa Vaivaola ke ʻoange ke ka ko pehē, ʻai pē ke, ʻai ke ua e tau foʻi fasi ē, Taniela. ʻOua te ke tuʻu koe ka Vaivaola ke mou ifi noa ia mo kolo ē. ʻOku kei toe ʻo pē kau ia e kolo ē. Fire, fire, fire. Mālie, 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 mālie. Ko e pē ni foʻi fasi taha, ke ni matau ke ni fiu he tālanga. ke fakangofua mai ke fakahoko atu e kiʻi ngāue. Ko e tokoni ke kiʻi ngāue. Mālō ʻaupito, sai pē ka u fakahoko atu pē au e taulunga ko ia. Ko e fakahoko mai pē, Tuʻakiola kiate au e fekau ko ia, ko ʻene kamata atu hake ki ai. Mālō Kapipili, mālō Hotelea. Ko e lotu tuku, e ua, ta ua. Ko e houʻeiki ʻosi tuku, ʻo vahe hake ʻaupito. Ko e meʻa foki ʻoku polepole atu, ʻoku fai mai ha meʻa ki heni. Ko e meʻa pē ʻa Nuku ʻikai ke toe fanongo ke longoaʻa. ʻOku fanongo heni ʻikai ke toe longoaʻa mai ha taimi koā. Sio, ko e meʻa pē ʻa Nuku heni, ʻoku angalelei e finemātuʻa. Ko e ʻuhinga ena ʻoku kole ai ke mou mai ʻaho. Pea naʻe fakatokanga atu ʻa Pātele kimuʻa he tō e laʻā ka vahe. Ko koe pē te ke ʻi heni. Ke kiʻi pōpei. Ko e talu ʻemau vakai holo, talu e kamata e feinga paʻanga ko eni, ʻalu hake ki Vavaʻu. Ko ia e timi naʻe ui ko e timi teke. Ko e kole atu. Ko e meʻa mai muʻa ki muʻa ki heni, taki mai ai pē Palesiteni. Ki he Minisitā Peleipa. Ka moutolu, ʻa e timi ko eni mou muimui holo, ʻalu ki Vavaʻu. Ka mole ko hoʻomou paʻanga. Ko e folau ange, ko e kātoanga ai. Ko e kalanga ʻa Halavalu. Halavalu Palu. Sosiana Mafi. ʻAna Kavatia. ʻOku ʻi ai, ʻa e mo e ui ʻo mou kau teke mei ʻilo. Sai ke manu kahi mafi mātuʻa ko e te hapa tule. Mālie, teke, teke. ʻO ʻAfaki ʻo Pangai. Fakahoko atu e kiʻi māfana tuʻa ko eni. ʻUhinga ko e tala fatongia e Palesiteni, pea mo e Kosilio, ki he feinga paʻanga ke langa ʻaki holo ka mo e laipeli. Pea naʻe kamata ʻa e ngāue ko eni, ʻa e feinga paʻanga ko eni, pea mei Muifonua. Pea māfana ai pē e siʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni, ke muimui ʻi he tala fatongia ʻoku ʻomai mei he fanga mata. Pea naʻe teke atu ai pē ʻo aʻu ki Kolomuʻa. Teke atu ki Vaheloto. Teke mai ki ʻOtomuʻa. Ko eni ko e ʻaho ni, ko ʻetau aʻu mai ki he ʻutu Lomaʻā, ka mo e kiʻi hokohokonga. Pea ʻoku loto e tuʻunga finemātuʻa ko eni ke fakaʻilonga. Neongo ʻoku toe e feinga paʻanga taha, ka ko e kakato eni ia ʻa Tonga ni. ʻIa nau siʻi lele mui holo he tala fatongia. Fai mai Tonga ni, fai mai. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fakamanatu ʻi he taha ʻo e kau teke. Ko e tokotaha ko eni ko Susana Nakisia Tuʻupola Malaʻefoʻou. Naʻe siʻi hū pea mei he lautohi ko eni ʻa Kolonga. ʻI he taimi naʻe fai fatongia ai heni ʻene ongo mātuʻa, ʻo lava pea mei he lautohi ko eni ʻa Kolonga ʻi he high school. ʻIa, ko e taʻahine tauʻolunga pē foki ia ʻo e heni ko eni. ʻOku maʻu ena ki he pea mei Tokelau. ʻIa, toki fakamuimui mai pē ʻa e Maʻanga Tahi. ʻOku maʻu foki mai ʻi he tama mei ko e kai. Ko hono ʻuhinga ke nau kiʻi māfana. Mālō. Ko e kiʻi tekiteki e kau mai. Ka pē taha e kau teke ka ko e suku kotoa pē. Ko e kea mai ʻo ʻai ha pae. ʻAi ke ni teke. Mālō, tuʻa ʻofa. Mālō, e koe. ʻOku leva pē DJ, ko e meʻa naʻe ui atu ke haʻu ʻo ui e mātuʻa, ko koe pē ʻoku ʻilo ʻenau hingoa. Tuku ke ui e mātuʻa tangata ko Manuʻi. Sevaka, Siuʻatau ʻEleni, Vasevao, Ringo Paliu, Maliu Takai, ʻo ngāue mai, ʻo e ʻo Mata. Ni Fīnau Toumoua, Poaki, ʻoku lea ka ko e ke lea vavevave. Naʻa ke mavahe mei heni ʻo hipi ho ʻulu ka te ke moko. ʻO kau mai, taha mai fasi, ʻosi pē e fasi ko ena vavevave, miniti ʻe taha, ʻa hoko leva ke fasi fakafonua. Tali mo e kau paʻanga ki he ola ʻetau ngāue ʻaho ni. ʻE Laola, ʻoku kole atu pē ke mālō ʻo kite. Ko e taimi ʻo ʻanai, ʻo lele pē ka sai atu ko ʻanai ange. Kole atu ki he kau ifi. ʻOku fakaʻamu ʻi he taimi kuo lava mai, ʻo sio ki he fānau naʻa ku pule mohe. Ko e fasi ko ena ʻe tolu nima ko ē, ʻai kātoa ē, ʻe Peki. Ka ke talitali ko e DJ, he ko koe, ʻe ʻosi ʻetau kātoanga, hoko atu ko ē, ʻo aʻu ki he taʻe, ʻi he ua kia ko. Papa, fakamolemole. Tuku ke u kiʻi talanoa ia ko eni. Koeʻuhi ko au foki, ko au ʻāngelo, ʻoku ou poto foki he fai ifi ko e poto ko e ʻāngelo. ʻOku ou tui au kuo ʻosi ʻetau feinga paʻanga tautolu ʻi he mei. Tuku pē muʻa ke fai ʻaki e laulau noa ko eni mo e kau faikava ko eni mei mui. ʻOku ou ʻiloʻi foki hono tauhi ʻetau ifi. Tau mono ako e fasi ko e meʻa faingofua. Ka ko e taimi ka fai ʻa e koniseti mau fuahia mautolu. Koeʻuhi ko e fefenga ʻi loto e kakai. Ka ʻoku ou pehē, Nela, ʻoku ou siʻi houngaʻia he haʻu ko e fānau. Tuku ke u kiʻi fai atu ha fakalaulau noa fakasifoni. Pea mo e mātuʻa ko ē. ʻI ai pē kiʻi tekiteki 200 heni. ʻIate au, he ʻikai ke ʻave mai ko e sukuku. Ko e tekiteki 200 ko eni Pātele mo e kau faikava, fakamolemole pē muʻa. ʻE feingaʻi e 1000, ke ʻoange maʻa Taniela mo ʻene kau ifi. Koeʻuhi, ko e mau ʻai ha kau puha koa he uike kahaʻu. Ka ʻoku ou pehē. Tuku pē kiate au, kapau he ʻikai te ke haʻu fakapale ʻo te ke toe tālunga koe. Haʻu pē mo e sēniti. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau faikava, mo fakamolemole Palesiteni ko e Kosititū Tonga Hai, ʻoku ou fuʻu hela ʻaupito ʻoku kiʻi kole atu pē tonu vahe. Ko e ʻai ha kiʻi tekiteki ʻa Taniela mo e kau ifi, pea foaki pē maʻa Taniela mo e kau ifi. ʻE au ia ʻi muʻa ke na toe maʻu ia ko e sukuku. Ko e kole atu, ʻe tokanga fakamolemole ia au mo e kiʻi tekiteki paʻanga 200 ko eni ʻe feingaʻi pē ia ʻe mautolu ke aʻu ʻo 1000, ke ʻoange pē ko e kiʻi maʻa Taniela mo e kau ifi. Mālō, ko e ke tau ʻa tau he tau tau sai ke. Ko e soprano eni, ʻi he kau ifi ko ia, naʻe ako ʻe Sale. Naʻe soprano ko e taimi ni ʻoku solo hoai. Ko e ua ʻo e tekiteki ʻo 300. Fakamolemole atu. ʻE kau faikava, feingaʻi mai eni ke aʻu 1000 ke ʻoange mai fai ifi mo e kau ifi. Mālō, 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 mālō. Mai pē kau kātoa fakamolemole. Meʻa matakavale pea mo e hoa minisitā ko ʻomai 200 ʻo tala mai. Fakaola. Ko koe naʻe toe tekiteki ke aʻu 500. Ko e lave pē au ʻe Taniela Manu, ka ko e taha, he ʻikai ke u fakaʻapiʻi koe. ʻIkai ke tau ʻamanaki ha koloa ʻalu ʻo fai ʻi he high school. Ko e fuʻu paʻanga ko ē naʻa ke tānaki Tonga ni kātoa ke ʻilo, ko e fai ko ē mei Kolonga. Pea ko Viliami Manu ko e CEO ē mei mui ko ē. Ko ia ai, ko e fai ʻi Kolonga ē. Ifi noa ia ko ē he kei live silini ia. Ko e fai fakamolemole. Tānaki mai ke lahilahi. Mālō, mālō, mamaha, ko e fakatea. Mālō, mālō. mātele ʻo mai sale. Siʻisiʻi pē kae ʻoatu e tola naʻe te au, siʻi fie, ʻoku toki lave naʻa ko e fai kolonga ē. ʻUhi pē ke ʻilo he ope, ko e fai ka Tonga High School, ʻapiako māʻolunga taha ko ē ʻi Tonga ni. Ko e tolonga, ke hulu lama. Tānela. Ko e pē ʻa te au e taʻofi ka fakamatala ia ko ē. Mālō Nela, mo e atu. Ko e toe meʻa maʻa Pātele ʻo talamai. ʻAi atu ē, Sano, mālō. Pau mai fai na kolonga ko. Mai lau. Kai pau ki ko mai fasi. Ko pau mai fasi kai mua. E kai pai fie, ves fakaʻosio ʻalo i ko. Ko e ʻaho ni ko e kiʻi taʻafe ke maʻu. Ko e ʻuhinga ē ko e ako, ko e ʻuhinga maʻu e ako kehe. Ko e fakapae ako fai, mamahiʻi ʻa e ako, ko e puleʻanga ʻo e Tuafa. Mālō, mālō kāinga. Ko e pē kiʻi hake fasi ko e lava ia, mālō, kiʻi o e tau. Mālō. Mālō, hū mai, mālō. Ko e kiʻi hū ke me mā, Nela. Mālō. Mālō, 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 ko e mālō, mālō, pē puleako, ka ko e mālō ʻapi atu, ko e feinga vaka, ko e mālō, ki he kau faikava, tuku e ke ʻalu ke kau fiu fai ʻa e talanoa, ko e kiʻi poini pē, mālō. Mālō, mālō. ʻAve sili kona hua i ka haka mai si te tuku. Mālō tuku mai au, tuku mai fāpia. Mālō ʻaupito. Ko Tonga tau kakali ke teu kai pē ki te fakamālō ē. Fakamālō ki a Siumalu. Ko e teuteu e, ko tala ia ko mai ʻo teuteu ʻa e fale. Ko e fakamālō ki a Pātele, ka fua e pini. ʻA e tau kātoanga e ʻaho. Kuo pē mo pai ke teuteu tau fale, mālō ʻaupito. Mālō pē kuo mei ʻosi e, kuo ngāue. Ko e paʻanga. Ko e fai lau paʻanga ko ena. Tānaki e tuliki ko ē, ʻalu ki he tuliki ko ē. Foki fakahema, hifo ki lalo, sikuea pē ko ia, toki mai. Ka toki ʻo lau fakalelei paʻanga. Mālō. Fakamolemole pē. ʻOku lava mai siʻi ʻo te tai fakaʻaue, ʻa ia mani. ʻO na mai fakaʻaue. Mou māfana ka mou manatu ki faitoka. ʻE ʻai pē kiʻi tālunga ʻa e fanga mokopuna ʻo Sekaliate Manu, ke tokoni kia Faʻasimoni mo Nika. Mālō. Mālō. Mālō ke maha te fakatapu. ʻE tupuʻanga ē. Mālō mai pē, si manuku. Kia vena, kau ko lotu. Mau tangata ʻi kui ia, ko ia. Mālō, Viliami, ko e tau Viliami, mālō pē. Ko e manatu kia fai e lea fai vala, ko hono faʻala mai kau kolonga. Ko e manatu kia nuku pē ni. Meʻa tangata ʻeiki, ʻa ʻene fai pē ni meʻa ke letiō. Ui hake ki fāmili kolonga ni, ui pē ni nomo. Ko e ʻalu atu ki Haʻapai, ʻalu atu ki fē, Vavaʻu. Fai atu hono ui, ko e fakamuimui mai kolonga ni, meʻa nuku. Ko ia, ko e kole atu kolonga. Ka kuo lava leva meʻa he ako pea ui moutolu kolonga ni. ʻOua toki ʻeke pē, hono puke ko ha polisi, pea ʻeke pē ko hau, ʻeke pē tango ko hau mei loto poha. Taha fasi. Mālō, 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 mālō. Ko e tālunga ko eni, ko e tālunga eni ʻa e CEO, ʻo e fakamoʻoni ʻa Sekaliate Manu, ko e tekiteki ko e paʻanga 10,000. Tekiteki paʻanga 10,000. Ko e toko mai e moʻoni ē, ke māfana pē tokoni ki he tokoni ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi atu. Pea matu, ko e ke fai fi. Mālō e mau māfana. Fai fi. Mālō, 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 mālō. ki he Kōvena, ki he Haafu, pea pehē ki he Faifī. ʻE Huʻakavameiliku, fakamolemole. Talamai ʻe Viliami, ʻomai ke sio ki hoto kāinga. Ka ʻoku ou talaange ki ai. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi pē hota kāinga. ʻOku sivi tautolu ia, ʻa tautolu ʻoku ʻofa ki Tonga High School, ka ko e kāinga ʻoku sivi ki Haʻamonga High School. Fakamālō lahi atu, ʻa e tokoni lahi ʻoku fai mai pē mei he Toketā, CEO, ko e paʻanga ʻe 10,000 koloa ia ʻa e fakavaha, ka ko e kāinga. Mālō e ʻofa, mālō e ʻofa ki he tupuʻanga. Mālō, mālō ʻaupito, fai hala, sio ki he ko e meʻa ʻoku fai. ʻOku fiu lau he kau tauhi paʻanga, hoʻo paʻanga. Ko ia ʻene pehē, tautau ai pē ʻa koe, ʻoku ke nau laulau pē ke ʻa. ʻOku ʻosi ʻoatu e founga, ʻo tānaki meʻa ko e sui. Ko e ʻai ʻa e ʻo lima ka pio, ʻalu ka sī mo tio na haʻu ai lalo ʻa e fa. Ko e sikuea ia meʻa ko e paʻanga. Ko e kalo ako Tonga High School ē. Ko e ʻū kolisi kehe pē sai pē ʻo kai paʻanga he ko e ngāue ako. Ko e hā ia, kai he ʻaho ni ko au pē ʻo kai ka tupu tā ko e ngāue ako. Ko ia, ʻe pehē, mālō muʻa Faifī. Lava hoʻomou kiʻi feinga paʻanga ʻa moutolu. Ko e ʻai ʻena fai maola. Te nau ui totongi leva nautolu. Ka tau ʻai ʻo pē. Ko ia ai, ʻo ke ta kau ola, ʻo e ki mo moutolu ko ia ʻi Lapaha. Ko ia ko hoʻomou fakamuimui taha, ʻo totongi e ifi ʻa mapasi ke nau ō mai ai. Ko ia ʻo e taimi mālōlō e kau ifi, ʻo teuteu. Ki he ʻaho ʻa e ngaahi fatongia ʻa e ʻaho. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻilo ʻe he ʻai ʻa e heni. ʻOku fakahū ange pē pō ʻi Fuaʻamotu ki he kiʻi motuʻa naʻa na tau. Kapau naʻa ku ʻalu ki he Minisitā Ako, ʻe kātoa e kau ifi. Mālie, mālie. Ko e ngāue lahi eni. ʻA e meʻa mālie ʻa e Minisitā ke pehē ni kai kātoa ʻa tautolu haka. Ko e fakahū pē. Tau kiʻi talitali pehē, ʻe Taniela Manu, ʻo Kolonga, ʻai mai pē pasi, ke ngali naʻe fā pē pasi naʻa mo aʻu mo ia. Ko e talu ʻa mo tolu ʻene pē pasi pē taha, ka naʻe konga fitu. ʻAi mai pē pasi, ʻi he, kai tai ni ko he toki fakamaau ʻo nau nau au he nima ʻa e, fai teli ha toe ʻalu mo ʻume. Fakapui ha maika, toki vakai. Mava, fakamolemole. Tuku pē muʻa ke fai e kiʻi laulau ko eni. Ko e ʻatonga foki ʻe he KCE, fakamanatu mai he Toketā Viliami ʻo talamai. Pea lau, ko e ʻuhinga ʻoku ou fai e tālunga, koeʻuhi ko Setaleki Manu, ko e lahi fuofua Palesiteni Tonga ia ʻo e Siasi Uēsiliana ʻa Tonga ʻo Tonga. Mei Tonga. Mālie, ē? Pea ko e ʻuhinga eni e tālunga, ka ko e meʻa pango ʻoku ne talamai, ko e ʻi heni fāmili, ka ko e tālunga, matu ko e tālunga fahake, ko e Saturday go to the bush. Every Saturday. Ka ko ia ai, te mau toe haʻu mautolu ʻi he kahaʻu ki he siʻi meʻa atu. Mālō siʻo ʻofa mai ki ho fanga kui. Mālō ʻaupito. Mālō, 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 mālō. Ka ko eni ʻi ai pē e nuku e kau lotu mei heni. Ka ko e fau ke fakataukei ʻo tehina, ʻa e tunuku. Naʻa e lotu ke mai mei heni. ʻO ne aʻu mai ʻana ki heni. ʻO hangē ia ko e Penitekosi naʻa tau toki fakamanatu. Lea he lea kehekehe. Fakatoe hā leva ia. Ko e ʻuhinga naʻa ku tohi atu ai, ʻe ʻai e lea kehekehe he efiafi ni. Naʻe pehē ʻe he motuʻa naʻe malanga ʻi Fanga. Toutou tuhu ʻa hono mali ʻo kalokalo ange ʻikai ko ia, ʻikai ko ia. Pehē ʻe he motuʻa mei ʻolunga. Pea ka hili eni. Tā mai e fili. ke poto e kau meʻa ko eni ʻo taʻeluka. Mālō, fakamālō atu e, ʻo e toe lau foʻou e kau meʻa. Ko e paʻanga, ʻoku ou tuʻu atu. Toenga ko ena naʻe toka atu ko ha toe meʻa ʻe haʻu ai. Taʻofi ʻo toka lau ʻe au. Lau pē tolo meʻa ko ena naʻe tuku toenga ke toka lau ʻe au ʻo ka hili. ʻAi, ko e fasi fakaʻosi nena ka mai hili ia. Ko e ka pātele ke mai. Mālō, mālō, ē. ʻOku kātaki pē kau fefine. Hono taʻoto mo fiefia. Naʻa ʻosi kole atu pē. Ko e maʻu pē ʻetau sēniti ʻo fakamaau. Hoko atu ki ai ʻa ʻetau ngāue. ʻE fefine, pea toki ko e fakakakato ko ia. Pea mo tau kātoa ko e ngāue. Ko e kole ke faingamālie ko eni kia Father Christopher Toutai, ko e ʻIpisikōpo, ko e makamai lelei ia mei Hahake, ʻa taha e ako ʻi Tonga High School pea hoko atu ʻo hoko ko e faifekau, ko e pātele. Tokolahi pē kau faifekau ʻi he kau vāhenga ni, pea ko Christopher pē eni, Father Christopher, pea mo Father Fotu kei toe mai heni ʻi he ngaahi ʻaho. Ko ia ko Father Christopher, ke lava mai ʻo fakahoko. ʻAle ʻa fakamālō ki hono kāinga mo fakamāʻopoʻopo ʻi he fili. Ka hili ia, ʻoku ou kole ki he Palesiteni Lahi. Fakamolemole, te u kole kia Faivaola. Ke ne, ʻoku loto pē Faivaola ke ne ui pē. Ka te u ʻoange ki ai ke ne ui pē ʻa e ʻofa e ngaahi kolo, kolo ʻe tolu ko eni. Ko e ngaahi kolo naʻe ʻiloa, ko e kolo Tukuʻuta, ko e ʻikai ha lelei ʻe maʻu mei ʻuta. Ka naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he kolo Tukuʻuta. ʻI he ko e fala, ko e fala, ko e fala ia. Mālō. Ka kole pē muʻa ke u ngāueʻaki e fakatapu kakato e fonua mo e lotu, ʻi he kamata ʻaki e kātoanga e fakataha ko eni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻE ʻOtua Kalilotu, Meli Loto. Faingamālie ko eni ke fakaʻau atu e fakamālō, fakafofongaʻi e ʻEiki Nōpele, Nōpele Tuku, Takavaha mo hona fale. Kae pehē ki he toenga e mātuʻa kolisi tutuku ʻo e Uasilaʻa, pehē ki Afā mo Kolongani. ʻA e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻi he ʻofa lahi ʻoku fai he ʻaho ko eni, pea mahino kiate kimautolu ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he ako. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau sio ki he lolotonga, ka ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ʻa e tuʻa e kahaʻu, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi hotau fonua ni, ʻoku tau loto lahi ai ke teke ʻa e ako, ko e meʻa pē ia te ne fakaliliu kitautolu, mo e toʻu tangata ka hoko mai. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi e motuʻa ni, mo e ongoʻi lahi ʻa e fakakoloa ko eni, ʻomi he ʻEiki Nōpele kiate au, ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. ʻE fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pea mo e loto hounga moʻoni, ʻe tautautefito ki he Minisitā Ako, mo e kau muimui kotoa pē, mei he Kōsilio, kau ako tutuku ʻa e Tonga High School, ko ia ko e ʻomi ʻo mau faingamālie ke mau kau he lau, pea lau he kau. Ko e meʻa ʻe fiefia he efiafi ko eni, ʻo kuo mālōlō ʻetau kātoanga he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō atu, fakatauange mo e ʻEiki, ʻoku ne fai tāpuekina kimoutolu hono kotoa pē, pea mo e ʻofa ʻoku mou ʻomi he efiafi ko eni, ke tokoni ki he langa ngāue ʻa e ako lolotonga. Ko ia pē fakamālō ʻoku fai atu, ʻoku fai atu. Mālō. Mālō ʻaupito Pāta, kau he seniti ko ena ke toki mai kau. Nai, ke ʻilo pē naʻe teʻeki totongi ʻa e polokalama TV. ʻI he pene pē ʻi tuʻa hena kau Katolika. Ka maʻu ʻa e seniti ke totongi ʻa e ngāue naʻe ʻai. Ka maʻu atu. Mai. Mavahe mei hena Pina. Mālō, ʻosi mo e taimi pē maʻu ko e tuʻa. Fakamālō pē mālōlō e lotu Tūsite. Ka mālō ko eni ko e tuku ange ki he mokopuna ko eni. Fai ua ala lotu. Ke ne fakahā atu pē ʻetau tuʻu fakakolo. Naʻa ku loto pē foki au ke mau ʻai fakalūkufua pē ke ngali mau taha. He talu heni ʻo mau ō, ka mau ō ʻo ua he kolo kehe. Ka ʻoku ou pehē, tuku pē ke fai hono loto. ʻIlonga ni haʻu mei he ako ʻa e siasi, ke ʻai lau silini. Ko e kuonga ko ē, ko e folofola ʻa Sīsū he moʻunga. Tama, foaki mai ho loto. Ko e ʻaho ni, naʻa nau pehē mai nautolu. Foaki mai ho loto, pea manatuʻi ho ualeti ʻoku tau lima ange. Fai mālō e lotu. Mālō Tomava. ʻIkai ke u toe fakafepaki atu ki he kui, Matelia naʻe ʻikangia au ha taha. Fakamolemole pē, ʻe Fuakava Meliku. Ko e motuʻa ko eni, naʻe faipuʻi ai ʻa Tangikina pea mo Pātele Kilisitofa ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo Kolonga. Pea ʻoku ou fakamolemole atu ki he CEO, pea mo e Puleako, pea mo e Misi Tutuku Tonga Hai. Telia naʻe ʻikangia kita, ko e motuʻa Moʻungaʻolive kita ena ke aʻu ia Form 3. ʻOku ʻi ai pē foki homau tala ʻamautolu, ʻa e ako fakahahake. ʻIlo pē Tofavaha naʻa nau faʻa tataʻi foki. Ko ʻemau ō atu ki Haʻamonga, ʻo afe ia ʻi Salemoe ʻo luluʻi ʻo vitu homau ʻalava mau foki mai mautolu, ʻikai ke toe aʻu ia ki he ako. Ka ko e foaki ko ē ʻa e kāinga ko ē ʻo Tangikina, ko e foaki pē ia ʻa e kāinga ko ē ke nau siʻi ako. Kae kehe, ka ko e motuʻa ni, naʻe fai ai e puʻi ʻa Tangikina pea mo Pātele Kilisitofa. Koeʻuhi, ko e sio mai hotau kāinga mei muli, ʻoku ou loto pē ke u fakamālō lahi atu. Ko e kātoa hoʻomou ʻomai tokoni, naʻe ʻomi pē foki hoku hingoa. Ka ko eni naʻe ʻosi maʻu kātoa pē. Naʻe maʻu kātoa pē, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, ko e kiʻi taʻunga ko ē ʻa Pātele, ka ʻoku ou lau naʻe tokoni ki he taʻunga Kolonga, naʻe feʻunga mo e 1200, kātaki mo e 1806. Pea lolotonga e taʻunga, ko e fakamolemole ko ē, ko e kiʻi pē ʻoku toe sio mai pē ʻa Lui Tupou-mālohi. Ko e tā Kuilau, ko e Lui mei Kolonga ni pē ʻo ne talamai, ko Faivaola, fakamolemole, ko e 1000 ena te u haʻu pē ki he Mōnite, ko e lisiti ena kiate au, ko e tokoni ki he taʻunga ʻa Pātele, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 2806. Ko e taʻunga CEO ʻo e Tukesili, Tokoni kia Christopher pea mo Tangikina, ko ʻetau hingoa pē foki ʻa Tangikina ʻo mei ki Tangikina ko eni. Ko e 12337. Ko e tauʻolunga ʻa e mokopuna Setaleni Manu, ʻo hangē ko e fiemaʻu ʻa e Toketā Veamani. Ko e CEO ʻo e ngoue, ko e paʻanga ʻe 10,000. Fakamolemole, ko e tangata pē ko ʻoku māfana ʻo talamai, ko ʻene tauʻolunga ke te fakakata pē ke 20,000. Ko e kātaki pē. Ko e māfana pē ʻoku mokopuna. Ko e lava pē ko eni fakakakai ki Kolonga ni. ʻOku ne, ʻo fiefia he tokolahi, ko au foki mo tole. Moʻoni pē tama, moʻoni lau e kukui, ko e tau tala pē, ko e kole atu hoto faʻē lea faʻiteliha. Ka ko e fakatokanga pē kia Manu, Toketā, talamai Sale, ko ʻene ʻofa pē ʻana, ʻomai 20,000 ke fakamanatu ʻaki ʻa Setaleni Manu. Ka ko e tānaki, ka ko e kātoa e ʻofa ʻa e kāinga taina ʻo Tangikina Homeʻe, pea mo Palesiteni Christopher ʻo Kolonga, ki he Minisitā Ako ʻo Kavameiluku, pea mo e Puleako ʻo Toenga ko ʻOkositi Tupu. Feʻunga pea mo e 345,433. 345,433. Mālō. Ko e kātoa e ʻofa ʻo hotau kāinga mei ʻAfā, feʻunga mo e paʻanga ʻe 40,194. Ko e kātoa e ʻofa ʻa e kāinga ʻuluaki tangata, Tamale, ʻa Monoa pea mo e kāinga mei Niutōua, Uasilaʻa, feʻunga pea mo e taha kilu, 166,782. 166,782. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu ki he kāinga kotoa pē ʻi he ope. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai ka fai maola. Ko e meʻa ʻoku fiefia ai ke Ko e ʻuhinga ena ʻoku tukuange ai ko e mokopuna ke ne, ko hono ui eni. ʻOku hangē naʻe lau e finemātuʻa he taimi naʻa nau kuki ai. Cook with love. Kai hifo meʻakai hono kā. ʻOku pehē pē tapu. ʻI he ui ko eni ʻe Faivaola he lotu ʻo e tau sēniti. He was calling it out with love. Ko e meʻa ʻe maʻu maʻu, ko e ʻofa pē. Ko e fē e Palesiteni ʻo e Kosituku, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻOnopau Huʻakavameiliku. Ko e kātaki ʻo meʻa mai ʻo fai e fakakakato e fatongia ʻo e fefine, ʻe hili ia. Pea ne fakahoko atu pē e ola ʻetau ngāue fefine. Tapu ko Mafahi. Tapu lotu, mavaha mo na fale. Tapu e katoa mavaha. Vaivai pa mo Matarua, ka mavaha matāpule. Tapu e kia Faifekau Atalais. Atele Pauli, Taai. Christopher Toutai, Fakataki Lotu. Tapu e CEO, Fakataki Ako, Doctor Takina Sin. Tapu e ki he kau pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo. Tapu e ki he puleako ʻo e Ako Māʻolunga Tonga, kau mai, kau faiako. Tapu makehe ki he ifi. ʻa Taniela, mālō mo ki Maui. Pea tapu e kia Sina, ko ki haka ofisi. ʻAna ka mai pea. Toketā Viliami Manu, Mesaki, ko e houʻeiki ako tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Kau mai kāinga ʻofa kotoa mei Niutōua ʻAfā, kae pehē foki Kolomani. Ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō ʻi he kātoanga fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e lea talitali, ko e ʻaho pē ʻo e tefua fakalakalaka. Tangane pē mo taau, tau fakatahataha mai. Hono ui tautolu ʻi he ʻutu konga. Fakafiefia ko e ʻi ai ʻetau kau MC. Kau MC nau ʻikai ko ha feʻauʻauhi. Kau hangē pē ko e ko e lele fuka. Pasi pē mei he tama ko ē ki he tama ko ē. Kau e fakamālō makehe ai kia koe Tofamaha. Kau maʻa Faivailo. Kātaki lelei ʻetau polokalama he hoʻatā ni. Fakamāfanaʻi ai ʻetau kātoanga. Fakafiefiaʻi ai tautolu he efiafi ni. Fakamālō eni kia Monika Fīnau, fānau mo e kau ako tutuku, ʻe kau poupou mei ʻAfā.